يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, лакха волча Дала вай кхелла долаш дола вахар, вай шийна чухь вай тахан Ӏеш долаш йола ер фусам, ер дуне яхаш йола фусам, лакха волча Дала вайна енна яц, даиман вай укх чухь доахаде аьнна, юха дуненах вайна саца моттиг е аьнна яц ер. Лакха волча Дала ер дуне кхелла дац, паргӀато кхелла дац ер. Лакха волча Дала ер дуне кхеллад вай зе аьнна. Ер деррига дуне, вай мел долаш дола вахар а зем ба ер, АллахӀагара зем. Вай зувш ва АллахӀ. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, йоах лакха волча Дала. Наха хет, йоах, аз шоаш хьакхеллачул тӀехьагӀа, шоаш бусалба хинначул тӀехьагӀа, ала, шоаш бусалба хинначул тӀехьагӀа, тхо бусалба да, оаха иман диллад, оаха АллахӀ бакъваьв, тхо Даьла цаӀ веш да, тхо бусалба нах да аьнна шоаш аьнначул тӀехьагӀа, аз шоаш бутаргба мотт царна, йоах, зе а ца зувш шоаш. Зе ца зувш бутаргбац аз, йоах. Аз зувргба уж, йоах, саготонашца, балашца, фитнаташца, цар фу ду хьожаргва со, йоах АллахӀо. ТӀаккха АллахӀо беш болаш бола бекхам вайна, из бекхам а вай сабарга хьежжа хургболаш ба. Иштта лакха волча АллахӀо вай зер мишта да хьона аьлча, вайна уж земаш Дала вай зер бахьанаш бе-бе да, уж моллагӀча оагӀорахьа хила йиш йолаш да уж. Цхьадараш да вай динагахьа хила йиш йолаш. Динца зе йиш я вай АллахӀо. Вай Дала лорадолда динца вай зувча балех. ХӀана аьлча хийла сага АллахӀо цун бала тӀатосс цун динагахьа. Из эггара хала дар да, цул чӀоагӀа хало хила йиш яц бусалба сага. АллахӀо тувлаве йиш я саг. АллахӀо бакъдолаш дола хӀама, цу бакъдолаш дола хӀамах бӀаргаш дувшаде йиш я сага. ХӀана аьлча АллахӀа хов цу сагагахьа дика доацилга. Из ба бала. Из динагахьа болаш бола бала ба. ШоллагӀа болаш бола бала ба дуненгахьа болаш бола бала. Из дуненгахьа болаш бола бала бувц Дала Къуръан чу: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين, йоах АллахӀо. Аз зувргда шо, йоах. Бакъ ма дий шоана, аз шо зуврг хилар бакъ ма дий шоана. Цхьа بشيء من الخوف, цхьа кхерамах цхьа дакъа ца зувргда аз шо, йоах. Кхерам бе-бе ба. Цхьабола кхерам ба боккха кхерам. Действительно, из кхерам боккха болаш, чӀоагӀа болаш. Цхьаболаш бола кхерам ба боккха боацаш, сел чӀоагӀа боацаш. Цу кхерамца зувргда аз шо, йоах. ХӀана аьлча кхерам бе-бе ба, цхьабола кхерам ба, бӀаьха ба из кхерам. Цхьан сахьата, шин сахьата хана дӀабоалаш бац из. ХӀара ден хьона цхьа кхерам латташ хилча, саг ӀокӀалвус. Саготду цо. Е бетташца, шерашца кхерам латташ хилча. ТӀаккха Филистин мехка, масала, вай болаш бола бусалба вежарий, цар болаш бола кхерам ба, валлахӀи, чаккхе йоацаш бола кхерам ба царгахьа бар. Бийсанна ше Ӏовижача, маьрша волаш ше хьалоттаргвий ца ховш, масала. Е ший новкъа аравоалача хана, ший дезал кхаба, ший дезала напагӀа даккха дӀааравоалача хана, ше чувоагӀаргвий ца ховш. Е ше цхьаннахьа араваьнна дӀавахача, базар тӀа воде а, ший гӀулакха воде а, ше чувоагӀача хана, хац цунна ший бераш дийна дӀа харца латташ йола гӀишлон кӀалдоаккхаргдий хац цунна. Иштта балаш да бусалба наха тахан. Кхерамаш да уж. Уж кхерамаш бе-бе да, цхьабола кхерам сахьта, шин сахьта хиле дӀабоал, цхьабар масех дийнахьа хул, цхьабар масех бетта хул, цхьабар шерашка хул. Лакха волча Дала йоах: «بشيء من الخوف والجوع», хьал, цхьадола хӀаманца, кхерамах цхьадолаш дола дакъаца зувргда аз шо, йоах. КӀезига бале, боккха бале, хӀана аьлча АллахӀа зувш да вай. «والجوع ونقص من الأموال والأنفس». Аз зувргда шо, йоах АллахӀа, моцалца зувргда аз шо, йоах. То есть моцал йий, моцал. Из сага бала беш хӀама я из. АллахӀа зе йиш я, моцалца адамаш зе йиш я. Вайна-м хац из моцал яхар фу я. ХӀана аьлча моцалца вай хӀанз кегийгӀа дараш, хӀанз къонахий дараш, вайна яйна яц из моцал бӀарг. Ну, из моцал бӀаргаяйна нах бах, укх хьалхара мугӀарашта бах, боккхий нах, из моцал фу я ховш нах бах. Действительно, из моцал бӀаргаяйна. БокъонцӀа из моцал яхаш йола хӀама фу я ховш нах дукха бах вайна юкъе. Тахан дийна болаш. ТӀаккха дийна цунца зувргда аз шо, АллахӀа йоах. Из бала ба. Иштта рузкъаш эшадарца зувргда аз шо, йоах. Рузкъаш эшадалар да, масала, сага цӀа дага йиш я цун. Е дийна декхарийла ваха йиш я из, хьанал ший болх беш воагӀаш вола саг декхарийла вуд, масала, цхьа харца аьттув ца а боагӀаш, цхьа харца базар яй. Е, масала, цхьанне тийша болх бай. Из тийша болх баь воагӀаш вола саг дийна, из къайла ваьле, ер вус. Иштта дийна рузкъашца эшавала йиш йолаш ва саг. Бала ба из. Иштта дийна «والثمرات», сомаш эшадаларца зувргда аз шо, йоах. ХьатӀадоагӀаш дола ялат, масала. Е урожай дийна дӀа ца лоташ, е дийна ша теха, е догӀа дийлха. Иштта дийна АллахӀа зе йиш йолаш да шо, йоах АллахӀа. Бакъда из мел дар хьахьоахадаьчул тӀехьагӀа АллахӀа яхар фуд? АллахӀа йоах вайга: «وبشر الصابرين». Сабаре болаш бола нах бий, царга кхаъ баккхалахь, йоах. Хьал мел дар дийна хьоахадича АллахӀа: «ХӀай Мухьаммад, Ӏа кхаъ баккхалахь, сабаре бараш бий, царга кхаъ баккхалахь», йоах. ФуннагӀа шийга тӀакхаьчача, моллагӀа бала шийга беча, моллагӀа сагото шийга еча, сагото хьатӀакхаьчача хана сабаре волаш вола саг, сабара ца вухаш вола саг вий, цунга кхаъ баккха, йоах АллахӀа. Ялсмаленца кхаъ баккха цунга, йоах. АллахӀа цунна кийчбаь болаш бола бекхам бий, цунца кхаъ баккха цунна, йоах. Хьаалац Дала цунна кийчбаь мел боккха бекхам ба. МалагӀа, малагӀа ба, белгалбаккхац из АллахӀа. Но сигаленаш, лаьтта, ялсмале, жожагӀате, ше мел долаш дола халкъ хьакхелла волаш вола, ший камаьршо, цхьанне камаьршо кхоачаргйоацаш волча АллахӀа хьога аьлча, кхаъ ба хьога, са бекхам хургба хьона кхоана къематдийнахьа диканца, аьнна, хьога аьлча, цул воккхагӀа дийна ниӀмат хургдац бусалба сага. Из кхетадеш волаш вола саго, Веза хинна вола АллахӀ Даьла, хоастам ба-кх хьона Ӏа сона бала бенна, аьнна, оал цо из бахьан. Из кхетадеш оалаш мо дац из. ХӀана аьлча цхьаволча вола саго из кхетадеш оал. А цхьаволча саго наха ма оалий яхаш, е са, иштта ца аьлча валац со, аьле оал из. Бакъда из кхетадеш волаш, дог дийна хьаделладенна волаш, ший дог дийна маьрша даьнна волаш, Даьла кхел, цу Даьла кхелагахьа ший дог маьрша даьккха, Даьла кхел хьатӀаэцаш из оалаш волаш вола саг, из ва сабаре вар, из ва. Лакха волча Дала йоах, сабаре бараш малаш бувц аз хьога оалаш мо, хьабувц уж АллахӀа вайга. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Уж ба хьона, йоах АллахӀа, шоашка цхьа бала беча, сагото еча, шоашка цхьа халахетар деча, оалараш ба хьона, йоах: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо хьакхеллар АллахӀ ва. Тхо Даьла доалахьа да. Даьла да тхо. ХӀана аьлча Даьлагара да тхо. Тхо хьакхеллар из ва, тхо кхоабар из ва, тхо леладер из ва. Даьла кара да тхо дерригаш а. «وإنا إليه راجعون». Тхо ше вар, тхо хьарвар, юха АллахӀа тӀадаха дезаш да, АллахӀага дерза дезаш да тхо, аьнна, оалараш бий, уж ба хьона, йоах, сабаре бараш АллахӀа. Е хера ден фуд АллахӀа, уж хоастабеш царна беш бола бекхам бувц АллахӀа. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون». Уж фу нах ба хьона аьлча, АллахӀа йоах, уж ба хьона АллахӀа ший хоастабаь болаш бола нах ба хьона уж, йоах. Салават яхар الثناء المغفرة аьнна маӀан да цун. АллахӀа гешт даь, АллахӀа къахетам баь, АллахӀа ший малейкашта хьалхашка хоастабаь болаш болаш бола нах ба уж яхилга да из. Уж болаш болаш бола нах. Уж ба хьона нийсача наькъа тӀа нийсбеннараш, уж ба хьона. АллахӀ раьза волаш болаш болча наькъа тӀа нийсбеннараш, уж ба хьона, йоах АллахӀа укх аяташка. Лакхаволча Дала «وبشر الصابرين» аьнна оалача хана, кхаъ баккхалахь, сабаре болчарга кхаъ баккхалахь аьнна оалача хана, из моттиг белгалйоаккхаш имам Ибн Къаййима йоах, رحمه الله. Вай Элчано аьннад йоах укх аята тоам беш: «ما من أحد تصيبه مصيبة». Цхьа саг ма вац бусалба нахах, цунга бала боагӀаш, шийга бала кхаьчача хана, «فيقول: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها». Цо аьлча, пайхамар ва ер яхар, صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа бала шийга беча, сагото шийга еча, зӀамига бале, боккха бале, бе бац хьона из. МоллагӀа болаш бола бала бе ма бий хьога. Хьона гӀайгӀа яйташ долаш дола хӀама да из, бала яхар. МоллагӀа хьога гӀайгӀа яйташ дола хӀама, кӀезига дале, доккха дале, бе дац. Цхьавола саго цхьа доккха хӀама тӀакхаьчача мара алац из. ЗӀамига из дале а, доккха хӀама из дале а, хьога гӀайгӀа яйташ долаш дола хӀама дий, гӀайгӀа яйташ дола хӀама. Из хьона тӀакхаьчача оалаш дола дешаш да ераш: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо хьакхеллар АллахӀ ва, цун доалахьа да тхо. Тхо цу АллахӀага юха дерзаргдолаш да дайначул тӀехьагӀа, аьнна волаш вола саг. «اللهم أجرني في مصيبتي». Хьа Веза хинна вола Даьла, укх са балагахьа маьл балахь сона. Ӏа сона яйта йолча укх гӀайгӀангахьа, Веза Даьла, маьл балахь сона, йоал ялахь сона укхунна, бекхаман. «وأخلف لي خيرا منها», хьа Веза хинна вола Даьла, Ӏа согара дӀадаьккха долаш дола хӀаман когаметта цул дикагӀдар далахь сона, цул дикагӀчунца хувцалахь сона Ӏайха согара дӀадаьккхар, аьнна. Из цо аьлча, пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم, дег чура цӀена АллахӀа раьза волаш, АллахӀа мутӀахьа волаш, Даьла кхела, ший воагӀаш беса, ший дог дӀадухьал оттадаь, ший дог хьа а дийла, дог раьза долаш дешаш алар да Элчано дувцар, صلى الله عليه وسلم. Уж дешаш ада ма дац цо, йоах: «إلا أجاره الله في مصيبته». Лакха волча АллахӀо ший балагахьа, цунга ена йолча саготонгахьа АллахӀо цунна маьл язбеш мара уж дешаш ада ма дац цо, йоах. Е хир, йоах Элчано: «وأخلف له خيرا منها». Лакха волча Дала цул дикагӀчунца из хувцаш мара, хьал цунга бена болаш бола бала бий, тахан бала ба цунга, сагото я цунга, кӀалвиса ва из тахан, халча этта ва из. Е дешаш ада ма дац цо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀо цун когаметта, цунгара дӀадаьккхачул дикагӀдар цунна луш мара, е дешаш ада ма дац цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, Элчан деша тешаш волаш волча сага, АллахӀ белха тешаш волаш волча сага укхул доккхагӀа хӀама хургда ма дац. Укхул доккхагӀа долаш, укхул чӀоагӀагӀа долаш. На практике вай аьлча дий, бокъонца, е дешаш Ӏомадаь, ераш леладаь болаш болча наха, цу нахах дий хьона, укх умматах эггара сий долаш хинна болча кхалнахах кхалсаг я Умму Салама. Абу Саламеи Умму Саламеи фу нах ба хьона аьлча, марсесаг ба уж пайхамара замангахь хинна, صلى الله عليه وسلم. Из Умму Салама вай Элчан фусам-нана я из, иман диллача наьха нана я Умму Салама, رضي الله عنها. Цун мар хиннав Абу Салама яхаш. Мадинате хьижрат даь эггара хьалха Ӏобаьккха болаш бола марсесаг бий, царех ба уж. Уж Ӏобаьккха Мадинате Ӏеш болча заман чухь дӀа гӀазот вахача чов яа, хийла ден саг мар тӀера воалаш хиннав-кх кхалсага. А Элчан Ӏадат мишта хиннад, صلى الله عليه وسلم, иштта дий хьона, мар тӀавоацаш йиса йолаш кхалсаг маьре йохийташ хиннай цо, мухул сехах. ТӀаккха дий хьона, е дешаш дагадеӀац цунна ший мар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, е дешаш дагадеӀац цунна Элчано аьнна долаш дола, صلى الله عليه وسلم. Цхьанне хьалха даьхад цунна уж, хьийхад цунна уж. ТӀаккха е дешаш аьнначунна АллахӀо дикагӀчунца хувцаргда хьона, сабаре хила веза хьо, Абу Салама дӀаваьнна вале а, цун когаметта АллахӀо цул дикагӀвар вала йиш я хьона аьлча, аьннад цо Умму Саламатас, رضي الله عنها. Абу Саламал дикагӀа волаш вола къонах мичахьара воалларгва со? Мел чӀоагӀа яьшай из ший мара, ший фусам-даьга. Иштта дика къонах хиннав из. Дика къонах хиннав из, шийга дика куцаш долаш саг хиннав из. Абу Саламат согара Дала дӀаваьккхача, цун когаметта дий хьона цул дикагӀвар мичахьара воалларгва оаш, йоах Умму Саламата. ВаллахӀи, динаш дагадоагӀац цунца. Но уж дешаш аьннад цо. Аьлар аз из дешаш, йоах Умму Саламатас. ХӀана аьлча АллахӀа сайна енна йолаш йолча халона мутӀахьа йолаш АллахӀа дог раьза долаш, из дешаш аьлар аз, йоах цо. Дукха ха ялалехь Элчано зоахале нах байтар сона, йоах, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано. ВаллахӀи, динаш дагахиннадац цунна, Элчано шийна зоахале нах байта, Элчано ше ювргья аьнна, Элчанга ше маьре гӀоргья аьнна дагахиннадац цунна. Тхьовра заман уйла йора аз, йоах Умму Саламата, Абу Саламатал дикагӀа волаш вола къонах мичахьара воахаргва со. ХӀана цига Элча дагавоацар сона, йоах, Элчано се ювргья аьнна хетацар сона, йоах цо, صلى الله عليه وسلم. Дукха ха ялале, дий хьона, лакха волча Дала беркат дир сона, эггара укх лаьтта дезагӀа долаш дола дегӀа. Цу дегӀаца хийца хийцар сона из, йоах, из Абу Салама. Иштта аьннад Умму Саламата, رضي الله عنها. Из ба из Даьла болх. Ер хьадис хьадоаладича, йоах Ибнул Къаййимас, из дешаш, وهذه الكلمة, хьал, إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها, яхаш долаш дола ер дешаш да, йоах цо. Ибнул Къаййимас йоах: وهذه الكلمة من أبلغ علاج المصاب. Шийга бала кхаьча, сагото кхаьча волаш вола саг вий, цунна эггара тӀехьадаьнна дикагӀа долаш дола дарба да ер, йоах цо, дарба. وأنفعه له في عاجلته وآجلته. ХӀанз карарча хана чухь а, хӀанз йолча хана чухь а, тӀехьа цун тӀайоагӀаргйолча хана чухь а, эггара пайданегӀа долаш дола дарба да ер, йоах цо, ер дешаш. فإنها تتضمن أصلين عظيمين. ХӀана аьлча, укх дешашта чудоагӀа, йоах, укхо чулаьцад, шиъ бух чулаьцаб укхо, йоах, ши основа. إذا تحقق العبد بمعرفتهما تسلى عن مصيبته. Хьал ши бух ба-кх укх дешашка боалар, йоах цо, ши бух. Из ши дош, из ши бух кхетабе безача беса, кхетабеча саго, цунга бен болаш бола бала бий, из байлургба цунна, йоах, атта хургба цунна из переносить де, йоах цо. Хьалхардар: أحدهما أن العبد وأهله وماله ملك له عز وجل حقيقة, йоах цо. ХӀана аьлча эггара хьалха бусалба сага ха деза, йоах цо. إنا لله وإنا إليه راجعون, ше дӀаволлача хана маӀан ховш ала деза цо из, йоах Ибнул Къаййима. Цо фу йоах ховш, цо фу чулоац ховш. Духхьал Ӏарбий меттала из дӀаалар мара цун маӀан ховш воацаш, маӀан харал сов дословно переводом ха лаьтта цун. Но цун кӀоаргале йий, цун чулоацам ха а ховш ала дезаш да из. Из ха а ховш саго аьлча, йоах цо, ший тайпа да из, йоах цо. Обычно саго оалаш беса хилац из, йоах цо. Хьалхара бух ба, йоах цо, чулаьца. ХӀана аьлча, эггара хьалха хов цунна, йоах, إنا لله, тхо АллахӀага да, цунга дерза долаш да тхо, аьнна, цо аьлча, фу яхар да из, йоах цо. МоллагӀа, дий хьона, хьал саг ше а, цун цӀен ахӀлой а, цун рузкъа а Даьла мулк я из, АллахӀа принадлежать деш хӀама да из, йоах цо. Даьла доалахьа деций ше мел долаш дола хӀама да. Даьла хӀама да из, йоах, хьа хӀама дац из, йоах цо. Хьа дегӀ а хьа дац, хьа рузкъа а хьа дац, хьа дезалхо а хьа вац, хӀана аьлча хьо хьакхеллар, хьо кхоабар, хьо доалахьа веш вар, хьо лелавер, хьо дӀакхалхаваргвар, кхоана къематдийнахьа хьо юхаоттаваргвар цаӀ волаш вола АллахӀ ва. ТӀаккха йоах цо: А фуд хьога дар, фуд тӀаккха? وقد جعله عند العبد عارية. Лакха волча Дала ший лаьга дӀаденна хӀама да из, йоах. ДӀаденна хӀама да из, йоах. Цхьа хана чухь дӀаденна хӀама да из, йоах. Ший ха йолаш да, йоах, хьона хьа мел денна долаш дола хӀама АллахӀа. Хьона леладе аьнна деннад из АллахӀа, йоах. На временное пользование деннад хьона из, йоах, АллахӀа. فإذا أخذه منه فهو كالمعير يأخذ متاعه من المستعير. Хьажал, йоах цо, АллахӀа хьогара из дӀадаьккха дале, ший хӀама да АллахӀа хьогара дӀадаьккхар, йоах, хьона хьаденна долаш дола, ший хӀама да. Ший доалахьа долаш дола, ший кара долаш дола хӀама деннад АллахӀа хьона. Ший лайнача хана хьогара из дӀадаьккхад. Из сенах тара да хьона аьлча, хьога хьавена саго ший хӀама хьалой, нах лелаергья ер хӀама хьайна аьнна. Ший безам болча хана юха хьаве, юха дӀахьу цо из. Иштта да хьона, йоах, Даьла хӀама. Хьога хьакхаьча долаш дола хӀама Даьла камаьршо яр хьона товр еннар АллахӀа. Но лелаяь ваьннав хьо, АллахӀа лаьрхӀад из иштта. Всё, юха Дала дӀаэцаш да из хьогара. Иштта кхетам хила беза цун, йоах Ибнул Къаййима. Иштта. وأيضا فإنه محفوف بعدمين. Хьал, йоах цо, уйла ел, йоах цо, ва бусалба саг. Из хьона Дала хьаденна долаш дола хӀама дий, хьа дегӀ из дале а, хьа цӀен ахӀлой уж бале а, хьа рузкъа из дале а, шин хӀамаца го баьккха латташ да из, йоах. Дехьа-сехьа дийна, шин позицен юкъе латташ да из, йоах цо. Хьалхардар да: عدم قبله وعدم بعده. Тхьовра дийна АллахӀа хьо Из хьога долаш дола рузкъа, хьа цӀен ахӀлой, АллахӀа шо хьакхеллалехь, вӀалла доацаш дар шо, йоах. Доацачар хьакхелла деций вай АллахӀа? Кхеллад. Из мо из хьалхара позици я, йоах цо, хьалхара дар из да. ШоллагӀа дар да, йоах цо, хӀанз долаш дий вай, йоах, укх сахьате хинна-хинна дӀадала дезаш да вай, йоах. Тхьовра доацачар хьакхелла дарий вай АллахӀа? Кхелла дар. Юха дӀадала дезаш да вай, срок йолаш да укх дунен чу мел долаш дола хӀама. Юха дӀадала дезаш да вай. ТӀаккха йоах цо, хьажал: «وملك العبد له متعة معارة في زمن يسير». Из саг вий, йоах, сагага кхаьча мел долаш дола рузкъа, цунга долаш дола хӀама а, цхьа зӀамига хан чу Дала на временное пользование хьаденнад цунна, йоах, кӀезига йолаш йола хан чу. «وأيضا فإنه ليس الذي أوجده عن عدمه». Из цунга кхаьча долаш дола хӀама хьадаьр вий, из хьакхеллар, из лай вац. Вайга долаш дола хӀама хьакхеллар вай мичад, АллахӀ ма вий из хьакхеллар. ТӀаккха йоах цо: «حتى يكون ملكه حقيقة». Бокъонца цунна принадлежать деш хӀама хилац из, тӀаккха йоах цо. АллахӀа цунна хьаденна хӀама да из. Но цунна бокъонца волаш вола да, цаӀ волаш вола АллахӀ ва, йоах цо. ТӀаккха хьажал цо фу йоах: «ولا هو الذي يحفظه من الآفات بعد وجوده». Сага хета ма хетий, ший деррига хӀама кара долаш санна, шийча чӀоагӀа хет сага. А йоах, хьога долаш долаш дола хӀама лорадеш вар малув, тӀаккха йоах цо. Цунна зе ца хьокхадолийташ, из кӀал ца дусташ, из леладеш, из лорадеш вар малув? Цох сакхат хургдоацаш, цох дийна эшам хургбоацаш, из леладеш вар малув? ЦаӀ волаш вола АллахӀ веций? Ва, масала, малх хьалкхийттаб. Малхий бутти Дала Къуръан чу дукха бувц. АллахӀа кхелла йолча, эггара чӀоагӀа йолаш йолча, вайна бӀаргагуш йолча белгалонех ши белгало я из. ХӀара дийнахьа ден ди доахал, ди лоацал вай цох уйла йича, круглый год дийнахьа ди хувцалу, ди бийса хувцалу ший хан чу. Ден тӀехьа бийса йоагӀа, бийса тӀехьа ди доагӀа. Цхьа ди, ши ди дийнахьа подряд дагӀац цӀаккха а. Обязательно хувцалуш да из. Малх хьалбоалаш йола ха, малх Ӏочубузаш йола ха, круглый год цаӀ я. Секунда в секунду точно дийнахьа АллахӀа леладеш да из. АллахӀ веций из леладер да? Масала, из малх Ӏочу ца бузийташ битал дийнахьа, цхьан кӀира битал из. Укх лаьтта мел долаш дола низам дий, укх лаьтта мел долаш дола низам галдергда-кх, юхамаччадергда-кх. Иштта АллахӀа лорадеш да из деррига хӀама. Цу тӀа уйла е еза саго, Даьла белха уйла е еза, ший фу ховргда цунна тӀаккха АллахӀа хьалхашка. Ший цхьаккха хӀама кара доацилга ховргда цунна. Дунен тӀа мел долаш дола адам шийна орца даьлча, шийна хьабе пайда боацилга ховргда цунна АллахӀа, шийна из пайда ца бича. Укх лаьтта мел долаш дола адам шийна зе де аьнна духьал даьнна дале а, АллахӀа яздаьчул совгӀа нах шийна зе дергдоацилга ховргда цунна тӀаккха. Даьла белха цо уйла еш беса, уйла ечул тӀехьагӀа ховргда цунна уж белхий. Цу тӀа йоах Ибнул Къаййима, из кхетаде деза цо, йоах цо. ТӀаккха йоах цо, из дита аьттув бац цунна, йоах цо. Дика да, хьога долаш дола хӀама дунен чу дӀадергдоацаш, хьай кара дита гаранти яла йиш йолаш вий хьо? ЦӀаьхха хьайга долаш дола хӀама дӀадергдац. Яла йиш йолаш вац. Из гаранти яла йиш йолаш вар цаӀ волаш вола АллахӀ мара вац. Из кхетадеш ала деза цо, йоах цо, е дешаш: «إنا لله», вай дерригаш АллахӀага да, «وإنا إليه راجعون», цу АллахӀага юха дерзадолаш да вай аьнна, цо оалача хана хьалхара е бухк кхетабе беза цо, йоах, первая основа яр е. ШоллагӀа яр малагӀа я? «والثاني أن مصير العبد ومرجعه إلى الله مولاه الحق». Хьал? ШоллагӀа ха деза цунна, йоах цо, тахан ваьхав хьо, укх дунен чу волаш ва хьо, хьа рузкъа, хьа дезал, хьа мел долаш дола хӀама хьога долаш да, но тӀеххьара тӀа дий хьона АллахӀага ше верзаргволга хаций сага, хов. ТӀаккха дий хьона, е хер дий хьона, е хер АллахӀа духьал волча хана мишта хургва из? «ولا بد أن يخلف الدنيا وراء ظهره ويجيء ربه فردا كما خلقه أول مرة بلا أهل ولا مال ولا عشيرة». Е хер дий хьона, укх дунен чу ваха саг, е хер дуне дита дите, шийна тӀехьа тӀа ший мел долаш дола рузкъа дите, ший дезал бите, ший сесаг йите, ший мел долаш дола хӀама укх дунен чу цо мел Ӏоадаь долаш дола, из тӀаветта венна долаш дола рузкъа, духхьал тӀаветталуш, из Ӏоаде гӀерташ, хьачуденар дий хьона, из дӀадахийта ца тугаш, цӀермат венна, кӀезига венна, эсала венна, хӀалакхинна тӀаветталушшехь яр дунен цӀаьхха раз аьлла дий хьона, Ӏовуш саг. Всё, цун мел долаш дола хӀама дий хьона дӀакъаьстар цох. Мерчи ӀотӀахьоарча дай, вехьа-вехьа дий хьона, из лаьтта дӀавеллар. Паччахь волча беса, лай волча беса, кхал вар, маӀа вар, бер, ший мел дар дий хьона, дӀанийсдар дий, цхьатарра да цар. Лаьтта чу дӀачувуллаш ва из. Каш цхьатарра да цар, лаьтта царна ӀотӀахьокхаш дола лаьтта цхьатарра да цар, мерчи мара ӀотӀайолаш хӀама яц царна. АллахӀа духьал вахав из, хорошо. Из АллахӀа духьал вахача хана цун дусар фуд? Духьал волча хана АллахӀа духьал вода из. «ويجيء ربه فردا ولكن بالحسنات والسيئات», йоах цо. АллахӀа духьал вода из ший дикашцани, ший даь долаш дола къиношцани. Маьл ба цун, къа да цун, всё. Кхы хӀама дац цунца АллахӀаца духьал эттача хана. فكيف يفرح بموجود أو يأسى على مفقود. Йоах цо. ТӀаккха, йоах цо, саг, дий хьона, шийга тахан дунен чу кхаьча долаш дола хӀама гӀад санна ухаш ва из, йоах цо. Е дӀадаьнна долаш дола хӀама гӀайгӀа хӀана еш я цо, йоах цо. ХӀана аьлча, АллахӀаца духьал водача хана хьа дезалхо, хьа да, хьа нана, хьа йиша, хьа воша, хьа новкъост, цхьа хӀама хьона уллув латте, уж бовзаш хургвац хьо. АллахӀаца цхьаь духьал ваха веза хьо. Хьайга доаккхаш къинош да, хьайга доаккхаш, дий хьона, маьлаш да, Ӏа даьха долаш дола. Иштта хьо духьал гӀоргволаш хилча, из яхилга да из, йоах цо, إنا لله وإنا إليه راجعون яхар. Хьал? ХӀанз уйла ел цу дешах. ХӀанз уйла ел, إنا لله, тхо АллахӀага да шедараш, وإنا إليه راجعون, тхо шевар АллахӀага верзаргволаш вай, хӀанз уйла йича кхыча беса да. Из да Ибн Къаййима яхар. Цу шин бух тӀа хила еза вай уйла, йоах цо. Из ха а ховш, из кхетаде, ше фу ях ховш, цунна ца лоацам ховш, из оалаш вола саг, духьал тамастала тӀагӀолла да, да аьннад алийта, из оалаш вола саг, валлахӀи, бе-бе ва из ши саг. Бе-бе. Вай Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير, йоах цо. Даьллахь, ма тамашийна ба-кх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Тамашийна беций бусалба сага болх, йоах цо. МоллагӀа фуннагӀа цунга кхаьчача а, дий хьона, дика кхаьчад цу бусалба сагага, йоах цо. ФуннагӀа цунна тӀакхаьча дале а. وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن. ХӀанз вай дувцаш долаш дола хӀама цхьанне сага кхоачаш дац, йоах цо, бусалба сага мара. Кераста сага е Даьла моастагӀа е кхоачаш дац ер, йоах цо. Бусалба сага мара дац ер, йоах. Фуд из пайхамара дувцар, صلى الله عليه وسلم: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Нагахьа санна цунга цхьа дика кхоаче, из гӀадвугаш дола хӀама укх дунен чу кхоаче, АллахӀа хоастам бу цо: Веза хинна вола Даьла, Ӏа хьаденнад сона, хьа камаьршо я ер, Везан Даьла. Хоастам бу хьона, Везан Даьла, аьле, хоастам бу цо АллахӀа. ТӀаккха, дий хьона, цо хоастам бара АллахӀо маьл бале цунна, хоастам беш са лай вар ер, аьле, АллахӀо кхы а ялсмаленца бекхам бу цунна, йоах, ше денна долаш дола дика тӀа цо хоастам бара. Цхьа дика дий из? ШоллагӀдар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Мел чӀоагӀа цунга гӀайгӀа яйташ, из кӀалвуташ, бала цунга кхаьча бале а, сабар гучадоаккх цо, йоах, АллахӀа раьза волаш. Шийга кхаьча йолаш йола гӀайгӀа, саготона, АллахӀо даьчох раьза волаш, сабар гучадоаккх цо, йоах, тӀаккха цунна диканна хул из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وليس ذاك إلا للمؤمن, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла вола бусалба сага мара дац шоана ер хӀама, йоах цо. Даьла динца моастагӀал деш болаш бола нах, масала, хьаэцал. Динца моастагӀал деш болаш бола нах. Бусалба наха кӀийленаш еш болаш бола нах. Бусалба наха са долли даккхий ца буташ болаш бола нах. Бусалба наха кӀийлен багӀаш болаш бола нах. Бусалба наха камаш тохаргьяр хьо яхаш, дий, иштта кулгаш дӀатӀадахийта, шоай чулатташ болаш бола, шоай Ӏибадат деш болаш бола, шоай мо йолаш йола Даьла моастагӀий, шоай аьлий бий, шоаш тӀабагӀаш болаш бола. Цар, дий хьона, добро хьалорае оаха иштта, дий хьона, дӀакхолладар шу яхаш, бусалба наха кулгаш кийчдаь багӀаш болаш бола нах бий, Даьла моастагӀий, масала. Царна дац хьона ер хӀама. Цар деш долаш дола дина моастагӀала хӀама, цар мел чӀоагӀа дунен чу бала бе бале, царна Ӏазап да из. Ӏазапа дайташ да царна из. Цул чӀоагӀа долаш дола Ӏазап кхоана къематдийнахьа кийчдаьд царна АллахӀо. Цул чӀоагӀа дар дунен чу дар цхьаккха дац. Мел чӀоагӀа царга бала бе бале, царна доагӀаш дац цар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Царна дагӀац цар, йоах цо. Иман диллача сага мара дагӀац цар, йоах цо. ХӀана аьлча, иман диллача сагага цунна, дий, лазар денна дале, цунна бала бе бале, цунна сагото енна яле, лакха волча Дала цунна маьл лу цо сабар дара. Ялсмаленца бекхам лу цунна АллахӀо. Кераста сага доагӀаш дац цар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мел чӀоагӀа цунга лазар денна дале, бала бе бале, сагото енна яле, цунна цох маьл хилац, цунна Ӏазап да из дунен чухь. А иман диллача сага маьл ба из, цо сатохарга хьежжа кхы а чӀоагӀа АллахӀо айвеш, даржага лакхвоаккхаш, цӀенвеш из АллахӀо. ЦӀенвеш из АллахӀо. Цу баланца цун къиноех цӀенвеш. Нагахьа санна къиноех цӀенвенна вале, ший гаргара даржа из айвеш, цо сабар дарга хьежжа. ТӀаккха тамашийна беций бусалба сага болх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дика деча АллахӀа хоастам бу цо. ТӀаккха дика лай хул цох. АллахӀа хоастам беш волаш вола лай хул цох. Во цунга деча, бала цунга беча, АллахӀа, дий хьона, сабар де, са а техе, тӀаккха, дий хьона, АллахӀо маьл бале, яхар шозза дика кхаьчад цунга, йоах. Цунга халахетар хаьттача, дика кхаьчад цунга. Цунга, дий хьона, гӀадвугаш дола хӀама кхаьчача а, дика кхаьчад цунга, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. МоллагӀа, дий хьона, сагага боагӀаш болаш бола бала бий, йоах цо. Из бала боккха хиларга хьежжа ба шоана, йоах, цунна луш болаш бола бекхам, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьога бен болаш бола бала боккхагӀа мел хул, кхетаде, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьона луш болаш бола маьл боккхагӀа ба хьона, йоах, кхычахьа ца луча беса. وإن الله عز وجل إذا أحب قوما ابتلاهم. Нагахьа санна АллахӀа цхьа нах дукха беза бале, ший лай дукха веза веце, АллахӀо зув из, йоах, халонашца царна зув из, йоах. Из цӀенве аьнна. فمن رضي فله الرضا. Цу Дала шийна тӀатесса болаш бола бала раьза хинна дӀаэтта волаш вола саг вий, АллахӀ раьза хургва-кх цунна, йоах. سبحان الله. АллахӀ раьза хургва цунна, йоах. Цу тӀехьа лакха волча Дала вайна тӀатосаш йола хало, цо вайна байташ болаш бола бала, из бала а сагото, бусалба вежарий, из АллахӀа ший лоӀамца, ший хьикматаца, ший говзалца байташ ба из. Бала а сагото вай кхоачаш долаш дола дика. Эггара чӀоагӀа, дий хьона, даьнеи наннеи халагӀа долча хӀамах да АллахӀа из да-нана зер ший дезалхочунца. Цу дезалхочунга лазар денна дале а Дала, е из дезалхо Дала дӀакхалхаваь, из дӀаваьккха вале а, е из дезалхо венна, дийна вий, веций ца ховш, венна ва хьогӀ, дийна ва хьогӀ ца ховш, вайна вале а, даьнеи наннеи цо халагӀа хӀама тӀакхоачаш дац, иззал чӀоагӀа хала хӀама да из. ХӀана? АллахӀа цу даьнеи наннеи Ӏочубелла болаш бола къахетам бий цар дегашка ший дезалхочунца. Элчано йоах, Даьла къахетамах къахетам ба из, йоах. АллахӀа ший къахетамах къахетам чубеллаб, йоах, даь-наьна дега чу, цар дегашкахьа, ший дезалхочунца. Даьла къахетамах къахетам ба из, йоах, АллахӀа Ӏочубелла. Цу берага уж дика хьожаргболаш. ХӀана аьлча, иштта лорадеш да уж бераш АллахӀа. АллахӀа говзал я из иштта. Бакъда АллахӀа зе йиш я хьо. ХӀара сага укх дунен чу яйташ йола испытани, Дала, дий хьона, байташ болаш бола бала, цун динга хьежжа да, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يبتلى الرجل بحسب دينه. МоллагӀа вола саг вий укх дунен чу Дала зувча хана, бусалба саг зувча хана, цун динга хьежжа зувш ва хьона, йоах. Хьа дин чӀоагӀале хьога хиларга хьежжа дукха бала байта йиш я хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа дезал яхар Даьла рузкъа да. لله ملك السماوات والأرض. АллахӀа йоах, укх лаьтта мел болаш бола болх, доал, мулк, доалахьа йолаш караяр, сигаленашка лаьтта мел долаш дола хӀама карадар цаӀ волаш ва АллахӀ. يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. АллахӀа, дий хьона, шийна лайна долаш дола хӀама хьакхолл, йоах АллахӀа. Шийна лайча вай хьакхелла деций цо? Шийна лайча малейкаш кхелла деций цо? Шийна лайча малх-бутт, сигале лаьтта кхелла деций АллахӀа? Ялсмале, жожагӀате кхеллайий цо? Кхеллай. Аз, дий хьона, сайна лайна долаш дола хӀама хьакхоллаш мо, сайна лайначун хӀама лу аз, йоах, совгӀата лу аз. Цун рузкъан лу аз, йоах. Сайна лайначун кӀаьнк лу аз, йоах, сайна лайначун йиӀиг лу аз, йоах АллахӀа. Со ва из, йоах, къоастадаьр. Сона лайча хулаш да из, йоах, йиӀиг а, кӀаьнк а, дезалхо. Сайна лайначун луш ва аз, йоах АллахӀа. Иштта да АллахӀа луш долаш дола рузкъа. Дезал вай рузкъа да АллахӀа вайна денна. Цо хьаденнад вайга из рузкъа. АллахӀа шийна лайнача хана катеха дӀадаккха йиш йолаш да. Цу тӀехьа дезалца адамаш зер чӀоагӀа доккха да. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай Элча, صلى الله عليه وسلم, из зийнав АллахӀа. 2 шу даьнна вола ший кӀаьнк дӀакхалхаварца. ИбрахӀим яхаш вола вай Элчан кӀаьнк, чӀоагӀа Элчан дукха везаш дезалхо хиннав из. ЧӀоагӀа са даьллад вай Элчан, صلى الله عليه وسلم, цу ИбрахӀимаца. Геттара чӀоагӀа из дукха везаш, хулий цох са доалаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Из воккхаве аьнна, цун накха хьокх, ше из наьха кхалсаг дӀаволлача тӀехьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша йоах, цхьаннахьа дагӀа тхо доагӀаш хилча, тхо тӀехьа даьхе, тхоца далел ИбрахӀим волча гӀоргдар вай, аьле, довхар тхо, йоах, из кӀаьнк волча, Пайхамара асхьабаша. ЧӀоагӀа дукха везав из Элчан, صلى الله عليه وسلم, 2 шу даьнна мара хиннавац. Накъаваккха хинна дезалхо хиннав из цу заман чухь. Яхар, дий хьона, цхьа лазар кхийтта, АллахӀа ший кхелаца дӀакхалхаваьв-кх Элчан веза волаш вола из ИбрахӀим, عليه السلام, عليه الصلاة والسلام, вай Элча, صلى الله عليه وسلم, вай Элчан кӀаьнк. Элчан хала хиннад из чӀоагӀа. Пайхамара асхьабаша йоах, хьал Анаса йоах: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف. Абу Сайф волча фусаме, цу чухь воккхавеш хиннав из. Цу чухь ден чудахар тхо, йоах, ИбрахӀим волча. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم, из кӀаьнк вий, Пайхамара кӀаьнк ИбрахӀим, воча хьале волаш, са увш илла из цу хана чухь. Пайхамар бе воалаш са даьннад хьона цунна, صلى الله عليه وسلم. فقبله وشمه. Из денна долаш дола ший бер, ший кӀаьнк вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьатоӀадаь дийна, хьамарделла из кӀаьнк ший барт баьккхар цунна, йоах. ثم دخلنا عليه بعد ذلك. Элча витар оаха, йоах, ший кӀаьнкаца витар оаха. Цул тӀехьагӀа дийна юха чудахар тхо, йоах, Элча волча, صلى الله عليه وسلم. وإبراهيم يجود بنفسه. Цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бе воаллаш са чура дӀадахадар цунна, йоах. Цу ИбрахӀима. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Даьла Элчан ши бӀарг дийна хий Ӏоухаш бӀаргадайра тхона, йоах, Элчан, صلى الله عليه وسلم. فقال له عبد الرحمن بن عوف. Элчан асхьабех волаш ва Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, رضي الله عنه, цо аьлар, йоах, вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم: وأنت يا رسول الله. ХӀай Даьла Элча, дийна хьо а дийна дезалхо дӀаваьлча дийна бӀарга хий долаш ва-кх хьо, аьнна, аьлар, йоах, тхо санна. ХӀана аьлча цун бӀаргадайна, цӀаьхха бӀаргадайна хӀама ма дий из. يا رسول الله, тхо санна ва-кх хьо а дийна, е мо долаш дола халахетар тӀаденача метте бӀарга хий доалаш ва-кх хьо, аьнна. فقال: يا ابن عوف. ХӀай Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم: إنها رحمة. Ер къахетам ба ер, аьнна, аьлар, йоах, Дала вай дегашка Ӏочубелла болаш бола къахетам ба ер, аьлар, йоах. Бер делча сага бӀарга хий Ӏодода. Бер делча дог таӀа цун. Бер делча халахетар хул цун. АллахӀа вайна Ӏочубелла къахетам ба ер, бӀарга хий ца даьлча далац, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. فقال: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضى ربنا. БӀарг-м белх, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дог дий, дог, из гӀайгӀа еш да, аьлар, йоах. Ну, бакъда, укх багах дий хьона, АллахӀ раьза воацаш долаш дола хӀама, из раьза хургвоацаш дола хӀама укх багах дӀа ма аргдац вай, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. БӀарг белхийт, дега гӀайгӀа яйт, хӀана аьлча из доацаш хилац, дезалхо дӀаваьлча. Бакъда дий хьона, АллахӀ раьза хургвоацаш дола хӀама укх багах дӀа аргдац вай. АллахӀ раьза хургвар мара аргдац вай укх багах, аьлар цо, йоах. وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. ӀотӀахьажа ший кӀаьнка, ший бе воаллаш вола кӀаьнка ӀотӀахьажа, аьлар цо, йоах, вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀай ИбрахӀим, аьлар цо, йоах, са кӀаьнк, аьнна, хьоца къасташ чӀоагӀа гӀайгӀа еш да-кх тхо тахан, аьнна, аьлар цо, йоах. Хьоца къасташ чӀоагӀа гӀайгӀа еш да-кх тхо, аьнна. Из ва вай Элча, صلى الله عليه وسلم. Вай зувш мо, вай Элча зийнав АллахӀо. Вай Элчано лайна йолаш йола халонаш, цунга хинна долаш дола балаш, хьо уж дувца дагарде велча, везан Даьла, цу Элчано лайна боацаш цхьа бала бий хьогӀ дунен чу ала. Дукха балаш лайнадеций вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цунна тӀагӀолла да вайна масал оттадаьд АллахӀо. Дезалхо дӀаваьлча вай мала вукх лаца деза. Мехкара араваьккхав Элча, صلى الله عليه وسلم. ГӀазот човнаш яьй цун. Ший эггара кхоачара болаш бола нах, эггара чӀоагӀа дийна шийна оагӀув бала безаш бола нах духьал баьха Дала зийнав из. Шийна эггара дукха езаш йола Макка, цу чура араваьккхав из Дала. ХӀана аьлча из зувш. Иштта дийна АллахӀо дезал дӀаэцарца а, иштта дийна сесаг дӀаэцарца а, цунна дукха везаш волаш вола ший даь-воша Абу ТӀалиб, цунна эггара чӀоагӀа веза волаш вола Хьамза, уж боврца дукха хӀамаца АллахӀо зийнав вай Элча. ТӀеххьара тӀа дийна лазарца зийнав, из дӀакхалхале АллахӀо. Иштта дийна дукха халонашца зийнав вай Элча, صلى الله عليه وسلم. Делахь, йоах Анас ибн Малика, رضي الله عنه, моллагӀа йолаш йола хало хьайна дагайехача, хьайга тӀаеча хьайна хало енай хьога, хьай Элча дагавохалахь, йоах, صلى الله عليه وسلم. Цо лайна йолаш йола хало хьона дагайохе, хьай ер цхьаккха хетаргьяц хьона, йоах. Из дагайохалахь, атта хургба хьона бала, дега атта хургда хьона, йоах. Цо лайна йолаш йола хало дагайохалахь, йоах Анаса, رضي الله عنه. Пайхамара замангахьа Элчано аьнна долаш дола цхьа дош хьоахаду. Да, Абу Синан яхаш салафех саг хиннав. Цу Абу Синана йоах: دفنت ابني سنانا. Синан яхаш кӀаьнк вар са, йоах. Абу Синан из бахьанца оалаш хиннад цох, Синан да аьле. Синан яхаш кӀаьнк вар са, йоах. وأبو طلحة الخولاني جالس على شفير القبر. Са кӀаьнк дӀа а велла аз, каша чу Ӏочувелла аз. Цу каша йисте Ӏохайна вагӀаш Абу ТӀалхьа вар, йоах цо. Цо аьлар, йоах, со кашамашкара хьавала волавелча, فلما أردت الخروج أخذ بيدي فقال: ألا أبشرك يا أبا سنان؟ Цу Абу ТӀалхьата иштта кулг хьалаьца, юхасоцавар со, йоах, юхаозавар со, йоах. ХӀай Абу Синан, аьлар сога цо, йоах, аз цхьа кхаъ баккха хьога, тахан дезалхо венна, хала чуэтта, хьай дезалхо Ӏочувелла дӀаводаш ма вий хьо, но цхьа кхаъ бар са хьога баккха, аьнна. قلت: بلى, баккха сога, аьлар аз, йоах, кхаъ баккха сога, аьнна. حدثني الضحاك بن عبد الرحمن بن عزرب عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Сога дийцад, аьнна, дай хьабийцад, Даьла Элчан дош хезад сона, صلى الله عليه وسلم. Элчано аьлар, йоах: إذا مات ولد العبد قال الله لملائكته. Даьла лай дезалхо велча, хьал бусалба сага дезалхо веннав. АллахӀа оал йоах, малейкашка оал йоах: «قبضتم ولد عبدي؟» فيقولون: «نعم». Са лай дезалхо дӀакхалхаваь, цун чура са ийца доагӀаш дий шо, аьнна, оал йоах АллахӀа. Да тхо, оал йоах малейкаша, из дӀакхалхаваь доагӀа тхо. А оттаяь йолаш йола ха, цун чакхъялар царна. Ха ма гой АллахӀа из. ХӀаьта цу малейкашка кхаъ баккха воалл АллахӀ. Царга ала воалл веза хинна вола Даьла, царна кхаъ боаккхаш, ший лай царна хьалхашка хоастабеш, АллахӀа шийна ховш дӀахетташ да из малейкашка. Лакха волча Дала из аьлча, малейкаша иштта жоп лу: «فيقول: ماذا قال عبدي؟» Дала хоатт йоах малейкашка: «Фу йоах тӀаккха са лай, аз ший дезалхо шийгара дӀаваьккхача, фу йоах цо?» аьнна. «فيقولون: حمدك واسترجع». Ӏа ший дезалхо дӀаийцачул тӀехьагӀа хьона хоастам беш ва из. Хоастам ба хьона, везан Даьла, الحمد لله, хоастам ба АллахӀа. Везан Даьла, хоастам ба хьона, йоах цо. «إنا لله وإنا إليه راجعون», йоах цо. Тхо дерригаш АллахӀага да, ше вар тхох АллахӀага верза везаш ва, йоах цо, аьнна аьлча, «فيقول الله: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد». ДӀа а дахе дийна ялсмала чу хьо, цу са лайна цӀа доха ялсмала чу. Йоккха фусам йоах цох, Байтул-Хьамди, хоастаме цӀа аьле цӀи а яьккхе, из цӀи тӀа йилле, иштта долаш дола цӀа гӀишло йоах са лайна, аз цунна бенна болаш бола бекхам иштта ба аьнна оал йоах АллахӀа. Иштта аьлар хьона Элчано, аьнна, صلى الله عليه وسلم, цу Абу Синанага ший воӀ дӀа а велла, из хьавоагӀача хана Абу ТӀалхьата ер хьадис дийцар йоах. Сахьихь долаш хьадис да ер. Иззал чӀоагӀа да бусалба сага шийга иштта гӀайгӀа еча дезалхо шийгара дӀаийцача, иштта дийна из АллахӀа хоастам беш хилар, АллахӀа цунна бекхам беш хӀама да из, цул дикагӀчунца царна кхоана къематдийнахьа АллахӀа хувцаш да из. Хам баь вугвоацаш, доккха дика да из, нагахьа санна цо хоастам бой АллахӀа, цо сабар дой АллахӀа, АллахӀа иштта бекхам беш ба цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Элча волча цхьа кхалнах баьккхаб. Цар аьннад Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «Цхьа ди къоастадалар Ӏа тхона, маӀа наха хьехам бой Ӏа, хӀай Даьла Элча, даиман. Тхона цхьа ди къоастадалар Ӏа, Ӏа тхона хьехам бергболаш», аьнна. Ди къоастадар тхона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ди къоастадаь царна хьехам беча хана, Пайхамаро аьлар йоах: «أيما امرأة مات لها ثلاثة من الولد كانوا حجابا من النار». Хьал кхо дезалхо Дала дӀакхалхаваь йолаш йола кхалсаг, бе дац из, цун кийрахь долаш из бер денна дале а, цхьадола бер хул-кх, кийрахь долаш из онга даллалехь, кийрахь онга даллалехь, геттара дийна цхьа плод мара из йоацача хана кхалхадой. Е дунен чу даьнначул тӀехьагӀа из кхалхадой, е даьха-даьха из дӀакхалхадой, бе дац из. МоллагӀа кхалсаг, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала цун кхо дезалхо дӀаийца вале, лакха волча Дала жожагӀатен цӀи цунна хьокхалургйоацаш пардо ергья-кх цу кхалсага, аьлар цо йоах. ЖожагӀатен цӀи цунна дӀахьокхалургйоацаш пардо ергья цунна, иштта лораергья-кх из кхалсаг, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхалсагах цунах хьакхайка йоах: «يا رسول الله، قالت امرأة: واثنان، يا رسول الله». Ӏа шиъ дезалхо венна вале тӀаккха, аьлар йоах. Пайхамаро аьлар йоах, шиъ цунна венна вале, лакха волча Дала иштта пардо ергья цунна, аьнна, аьлар йоах. Иззал кхаъ баьккхаб Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабаша йоах: «ВаллахӀи, оаха аьнна даларе, хӀай Даьла Элча, цаӀ венна вале тӀаккха», аьнна, аьлча, цаӀ венна вале хургья аьнна адамаш дар цу Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Дала Элчанга алатац, харц дош алатац цунга, хӀана аьлча АллахӀа дагатесса долаш дола хӀама мара оалаш вац. Цу тӀехьа сабаре хилча, шийга енна йола гӀайгӀа сагото бусалба саг сабаре хилча, из бекхам АллахӀа луш хилар, иштта белгалдаьккхад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха дувц, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цо аьннад аьнна: ялсмала чу хьо дагӀа долаш дола бераш, хӀана аьлча бераш дий, бераш, из ялсмале дагӀа дезаш да уж. 15-ра вале венна волаш вола саг, цун верза моттиг ялсмале я. Бер дий, зӀамига бер, даллача ялсмале додаш да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хийла да ва йоах, цун дезалхо ялсмале вода, из хӀама хой массанена, из цун дезалхо ялсмале гӀоргволга. Бакъда цун даи нанеи, хьал цун даи нанеи, нагахьа санна жожагӀате дагӀа Дала оттадаь, иштта кхел йолаш хуле, цар даь къинош бахьанца, цар Ӏоасал бахьанца, цу беро оал йоах: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, со ялсмале дахийта воал-кх хьо, со ялсмале вахийта воал-кх хьо. Са да-нана дийна сесаг къоастадаь, со ялсмале мишта вахийт Ӏа», аьнна, оал йоах цу дезалхочо. Яхар лакха волча Дала дӀатох цох, цун даи нанеи дӀатох цох, аьле, АллахӀа из ялсмале долаш дола бер цун даи нанеи дӀатох йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сабар да из, сабар. АллахӀа хьайна бенна болаш бола бала хьо сабаре хилча, АллахӀа хьона кийчбаь маьл ба из. Иштта да Элчано вайна хьийхар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дийна волаш, пайхамара асхьабех хиннав цхьа саг. Из Абу ТӀалхьа яхаш цӀи йолаш хиннав из. Цун дезалхо веннав, хьал марсесаг ба уж. Абу ТӀалхьеи цун сесаги. Элчан, صلى الله عليه وسلم, асхьабех нах ба уж. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийна волаш хинна хӀама да хьона ер. Хьал Умму Сулайм яхаш сесаг я цу Абу ТӀалхьата. Цун кӀаьнк чӀоагӀа кӀалвиса могаш воацаш хиннав, цу Абу ТӀалхьата кӀаьнк могаш воацаш кӀалвиса хиннав. Е хир дийна, из цхьан наькъа ваха чувеча, из чувалалехьа, цу Умму Сулайма хьалхашка из кӀаьнк веннав. ЗӀамига кӀаьнк хиннав из. Цу даьнеи нанеи чӀоагӀа дукха везаш. Из вала ма валанге, ер бийсан мара чу а кхаьча вац, ах бийса ялча чу кхаьчав-кх ер. ДӀа балха тӀа хинна, ший наькъа хинна, чувенав ер. Ер хӀанзчул тӀехьа даа хӀама даа дезаш ва, пхьер де дезаш ва ер. ХӀанзчул тӀехьа наб бе езаш ва Ӏовижа. Из кхалсаг ший хьаькъале хилара, ший Даьлах кхераш хилара, ший маршийна дукха везаш хилара, хьал из сабаре, мел чӀоагӀа сабаре я из цу тӀа кхы. Из гучадоаккхаш да из къиссат вай уйла йича. Цу Абу ТӀалхьата сесаг Умму Сулаймас фу ду хьона аьлча, валлахӀи, дийна хӀама хинна доацаш санна, кийчъелий цу ший мара. ЧувоагӀаш ва-кх ер аьнна. ХозагӀа долаш дола барзкъа а дийхе, хоза хьажа йоагӀаш йола хӀама техе, бокъонца цунна кийчлуш я-кх из, бийсан цунна салоӀам бе аьнна. Мара сесага юкъе болаш бола салоӀам кийчъенна Ӏохайна я-кх из, Ӏовилла ший дезалхо да метта. Венна волаш вола дезалхо. Цу ший мараца мел дикка хьажалахь из. Абу ТӀалхьа чувеча, Абу ТӀалхьа кӀаьдвенна этта ший бӀаргавайча цо оал. Абу ТӀалхьас из хаьттача: «Мишта ва вай кӀаьнк?» — аьнна. «Даьллахьа, дийна, вай кӀаьнк, дийна, хӀама диарий цо?» — аьнна аьлча, «ХӀама диар цо. ПаргӀата чӀоагӀа ваьннав хьона из хӀанз», — аьлар цо, йоах. «Кхы чӀоагӀа вала йиш йоацаш паргӀата ваьннав хьона из», — аьлар цо, йоах. Харцо мичай цо ювцарий? «Кхы чӀоагӀа вала йиш йоацаш паргӀата ваьннав из», — аьнна аьлар, йоах. Из тайса ул, Ӏа сагот ма де, аьнна, цун пхьер Ӏооттаяь, пхьер дайта цунга. Хьалха. Из Абу ТӀалхьа цун салоӀам хинна бийсан лувчар тӀа дижа волаш из, Ӏуйра ламаза лийча-лийча, маьждиге вода из. Из маьждиге дӀаваха араваьлча, из салаӀа а ваьнна, виза а ваьнна, са а тийна цунна, моттиг хинначул тӀехьагӀа из ламаза дӀаводача хана оал цу Умму Сулаймас: «Вай кӀаьнк селхан дӀакхалхав хьона», — аьле. Из чӀоагӀа новкъа хул Абу ТӀалхьата. Из новкъа хилийта цунна, цо бехк боаккх сесага, ай сийсара хьанна дац аьнна. ХӀаьта а дийна, сесаго оал: «Даьллахьа, дийна, хьа наб ца йоае, хьа пхьер ца доаде, хьа салоӀам ца бохабе, аз сийсара да аьнна дацар хьога ер. ХӀаьта тахан ях аз хьога», — аьнна аьлча, цу сесага эгӀазвахе Даьла Элча волча вода Абу ТӀалхьа, صلى الله عليه وسلم. Абу ТӀалхьа сесаг йолча чура воагӀа со, аьнна, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хоам бу цо. Фу дар цига, оал Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьллахьа, цу сесаго сона цхьа иштта цатоам баьб сона цо, аьнна. ДӀадувц цо, цо даьр. Даьла Элча велалу-кх цо даь долаш дола хӀама, велавале оал цо: «Лакха волча АллахӀо цхьа беркат-м кийчдаьд хьона шоана», — аьле оал цо. Тховсара бус гӀулакх хиннадий хьа, сийсара бус хул-кх из, Ӏуйра ламаза из хилча. Сийсара бус гӀулакх хиннадий хьа хьай сесагаца, аьнна аьлча, хиннад, аьнна аьлча, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «Лакха волча АллахӀо беркат дергда-кх шоана, аьнна. Из дезалхо дӀаийца вий шугара? АллахӀо шун тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьленна беркат дергда-кх, إن شاء الله», — аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из цу маьнга гӀадвахав Абу ТӀалхьа, хӀана аьлча салоӀам хиннаб цунна цох, Элчано из яхаш хилча, хьатӀаийцад цо из. Дукха ха ялалехь дийна, лакха волча Дала царна дезалхо веннав цун когаметта. Из дезалхо венгехь, Даьла Элчанна цох чӀоагӀа боккха кхы хиннаб. Элчанна кхы хиннаб цох, царна дезалхо ваьв аьнна аьлча, хӀана аьлча цхьа мара воацаш вола кӀаьнк ма вий цар Дала дӀаийцар. Е хир дийна дезалхо веш хьавоалавел со волча аьнна, из вахьаш хьавенав Абу ТӀалхьа, цун сесаг Умму Сулайме. Хьавелча, Элчано дӀакхайда: «Хьа мий шуга хурма, хьа мий шуга?» — аьлча, «Я РасулаллахӀ», — аьнна, хьаийца из хурма, ший бага хьокхаяь из, хьакӀаьдаяь из, цу кӀаьнка дийна бага дийна из хурма хьакхар цо, йоах. Цунна беркат хилийта аьнна. Даьла Элчан шод хьокхаденна йолаш йола хӀама, цо бера эггара хьалха юа езаш йола хӀама, цун кийрача ӀочуйоагӀаш йола хӀама из хургйолаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ший суннат кхоачашдир цунна, йоах, цу кӀаьнка тӀа. Лакха волча Дала ийс дезалхо валар царна, йоах, цул тӀехьагӀа. Ийс дезалхо. АллахӀа беркат дар царна. Пайхамара асхьабаша, валлахӀи, цу Абу ТӀалхьатаи цун фусам-нана, цун цӀен, цун фусама хьага ма хьагар тхо, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьал цар сабар дар, сатохар, цар баь болаш бола болх бахьан долаш, Элчано царна баьккха болаш бола кхаъ бахьан долаш, царна хинна йолаш йола тӀехьленах царех хьагаш дар-кх тхо, йоах цо, хьагаш. Е хир дийна цун тӀехьенах лакха волча Дала хьафизаш болаш, Къуръан дагахь ховш болаш, къуррааш болаш, ДӀа Абу Ӏумайр яхаш волаш вола пайхамара асхьаб, пайхамара чӀоагӀа дукха веза волаш вола асхьаб ва из, из цар дезалхо ва, царех хьаваьнна дезалхо ва из, Элчан дукха веза саг ва из, صلى الله عليه وسلم. Иштта дийна беркате хьаелар царна, йоах. Иштта хиннаб, Даьлаца сабаре болаш, АллахӀа язъяь йолча кхела сатохаш болаш, шийна енна йолча хало лазар денна дале а цу дезалхочунна, цунна дийна лакха волча Дала дийна валар денна дале а, фуннагӀа денна сабаре волаш вола Даьла лай вий, валлахӀи, АллахӀа цунна кийчдаьр доккха хӀама да укх дунен чухьа, къематдийнахьа хӀаьта а. Иштта да Элчано вайна белгалдаьккхар, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа Элчано вайга дукха дийцад, вай дувцаделча, вай дийцад доацаш дукха хӀамаш дийцад Элчано, صلى الله عليه وسلم, дезалхо дӀакхалхарца хургдолаш дола хӀама, цунца сабар дарца хургдолаш дола хӀама. Вайна, вежарий, укх тӀехьарча хана дукха халахетар долаш, дуккхача нахага сагото йолаш, вайга хиларал совгӀа, цу цӀен ахьлошка хиларал совгӀа, дуккхача дийна укх Кавказе дахаш дола къамашка, дуккхача бусалба нахага хало кхоачаш, да, дийна из Хизар яхаш вола, из Дербичев, из кӀаьнк ве а вайна, хӀанз а, хӀанз укх сахьате кора воагӀаш воацаш, из даггара лохаш дийна къахьегаш, боккха къахьегам ба из, боккха бала, сагото я из цу кӀаьнка даьгеи нанагеи. Къаьстта цун нанага яр хургья-кх йоккха сагото, хӀана аьлча, наьна дар санна дог дийна даь хургдац. ХӀана аьлча Дала иштта кхеллай из нана. Цу дезалхочох са а доалаш, из кхевеш, бийса йоаеш, из дезалхо цӀенвеш, цунга хьожаш, цунна йовш йолча бийсаца, цу дезалхочун хулаш йола халонца хало хулаш, дукха дийна хало ловш, из дезалхо кхевеш йола нана, мел чӀоагӀа шийна хала дале а дийна, кӀал ца вуьйшаш, иштта дийна дезалхо кхевеш йола нана, из дезалхо цӀаьхха, из онга ваьннача хана, хӀанз кхы а кхийна из, эггара чӀоагӀа дийна, цунна сакъердалуш долча шерашка дийна, из кхаьчача хана, цу хана дийна, из дезалхо Дала дӀаэцар яхар, боккха бала ба из, йоккха сагото я из, лакха волча Дала атта йовцар даьнеи наннеи из хало. Лакха волча Дала дийна цул дикагӀчунца хувцалва царна, цу Хизарал дикагӀчунца АллахӀа хувцалва царна. Лакха волча Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа цун шафаӀате кхоачаш болба уж, цу кӀаьнка. ХӀана аьлча ялсмале гӀоргда аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу хана денна долаш дола берах. ШоллагӀа дийна из хинна ца Ӏеш, хила ваха венна вола саг шахӀид ва аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шиъ дозал ду цу кӀаьнкагахь. АллахӀа цу даьнеи наннеи денна долаш дола беркат да из, АллахӀа царна баь болаш бола къахетам ба из, царна хой нагахьа санна, вайна хой нагахьа санна. ХӀаьта сабар эшаш хӀама да-кх из, АллахӀа ший дог хьадела а, АллахӀа даь долаш дола хӀама раьза хила а, АллахӀа луш болаш бола маьл сатувса а доккха хӀама да из чӀоагӀа. Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم, дуккхача Ӏалимнаха сахьихь да аьнна хьадис да ер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «يقال للولدان يوم القيامة: ادخلوا الجنة». Бераш дий, зӀамига долаш, денна долаш дола бераш, АллахӀа аргда йоах цу берашка: «Дале ялсмале дӀачугӀо», аьнна, шоана хьисап дац, е Ӏазап дац, е бехктокхам бац, ялсмале я шун дерза моттиг, аргда йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхоана доагӀача къематдийнахьа. «فيقولون: يا رب، حتى يدخل آباؤنا وأمهاتنا». Хьа веза хинна вола Даьла, тхо цу ялсмале дӀачударгдац, тха даи ноанои цу чу хьачубаллалца, аргда цар йоах. ХӀана аьлча тхо къастаргдац, хьа веза Даьла, тхай дайштеи ноаноштеи къастаргдолаш дац тхо, аьнна аьлча, лакха волча Дала хьабоалабергба-кх уж йоах, цар даи ноанои. ЖожагӀате баха хьакъ хинна долаш бола нах уж болаш. «فيأتون», хьабоагӀаргба уж, «فيقولون: يا رب، آباؤنا وأمهاتنا». Ераш ба тха даи ноанои, хьа веза Даьла, аргда йоах цу бераша, ялсмале даха хьакъ хинна зӀамига долаш, денна долаш дола бераш да уж, 15-ра даланза долаш дола. «ادخلوا الجنة أنتم وآباؤكم». АллахӀа ший къахетам совбаьккха, цу даьнеи наннеи Ӏазап доагӀашехь, цхьавар царна Ӏазап доагӀаш хургва, цхьавар Ӏазап ца доагӀаш хургва, ялсмале хьакъ долаш. Но укхаза бувцараш ялсмале баха хьакъ доацаш болаш бола, Даьла къахетамга хьашт болаш болаш бола, АллахӀа гешт дарга хьашт болаш бола даи ноанои ба-кх укхаза бувцар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу бераша из шафаӀат дича цу метте, ялсмале наӀарга хьалхашка хургдолаш дола хӀама да из. Ер лакха волча АллахӀа: «Дале хӀаьта шо а дӀачугӀо ялсмале, шун даи ноанои шоаца дӀачубалба цу чу», аьнна, цар даи ноанои царех дӀахоттаргба йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укхул боккхагӀа болаш бола кхы хургбац. АллахӀа дезалхо дӀаийца волаш вола сага. АллахӀа дезалхо дӀаийца волаш вола сага. Цудухьа дийна, иштта ба АллахӀа кийчбаь болаш бола бекхам. ХӀаьта хала да из, цаӀ мара воацаш волаш вола дезалхо из вале, массайтта хьа дезалхо хилча а да из хала, хӀана аьлча дезалхо дӀавалар яхар йоккха испытани я из даьнеи наннеи. Цар массал дийна из кхетадергдац. Цу даьси наннаси из дика хьанал кхетадергда хой хьона. Селхан цигача вай вӀашагӀкхийтта, хьалла дийна, Троицке, Сипсой, Карабулак вай хьалъайволаш лийнна моттигаш я, дӀа дийна хин йисте. Из кӀаьнк лохаш. Цигача хьа а вена лаьтта волаш вола, дӀа дийна дукха йоацаш, хӀанз дукха мича из хинна, нохчий мехкара Ӏо а вена, дӀа Джабраил яхаш кӀаьнк вар-кх хила ваха венна. Дукха нах дийна укх мехкара Ӏо а баха, цига кхыйола мехкашкара бусалба нах вӀашагӀкхийтта, цига из кӀаьнк лохаш. Яхар цун дакъа корадар цу кӀаьнка. Цун да вар цига хьавена латташ хьал, цун да. Цо дика кхетаргда хьона из хало мел йоаккхий. ХӀана аьлча тхьовра дийна цо лийхав, ший дезалхо иштта хила ваха, тахан хьавена ший вежарий болча, бусалба вежарий болча, ший къамах, ший цӀийца болаш бола вежарий болча хьавена, дӀаэтта цу хилар ара ца воалаш, духхьал дийна из кӀаьнк лохаш, сийсара бус тӀа чу ца водаш латт цу воккха хӀанз из къонах. Иштта, цо дика кхетаргда из, мел хало я, хӀана аьлча цунна хов из дика. Цу кӀаьнка даьнна-нанна хов из мел йоккха хало я. ХӀаьта дийна бусалба наха дог гӀаддугаш, бусалба наьха дог гӀаддугаш хӀама да вайна бӀаргагуш долаш дола сурт. ГӀайгӀа я хьа, ну гӀадвахар да хьа цу хӀаманца. Пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم: «المسلم للمسلم كالبنيان». Бусалба саг бусалба сагаца мишта ва хой хьона, йоах, вӀаший хоттаденна латташ йола гӀишло санна ва из, йоах. «يشد بعضه بعضا». Цхьайолаш йолча гӀишлон дакъо шоллагӀа долаш дола дакъа хьаллоац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀа болаш бола боагӀа бий, цо укх боагӀа аьттув ю. Укх боагӀа аьттув дӀа болаш боагӀо ю. ДӀа чу, дӀа чу, из боагӀий дий, цхьа шоллагӀбар чӀоагӀа беш ба уж боагӀий. Иштта ба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба нах. Кхыча мехкара а баьнна хьа а баьккха, къаьстта нохчий мехкара, вай цӀийца болаш, вай динца болаш бола вежарий, Дала вайна юкъе гаргало йилла болаш бола вежарий, Селий мехкара, Черсий мехкара, иштта дийна дуккха дийна бусалба вежарий, АллахӀа дийна хьа а боалабаь, орца а баьха, цу метте из хӀус куц да цунгахь. Хьал, халахетар да из, гӀайгӀа я из. ХӀаьта дийна сакъердам ба-кх цунгахьа бусалба вежарий иштта хилар, бусалба нах иштта хилар. Цудухьа вай къаьста йиш йолаш дац бусалба вежарий, вайна дуккха масалаш да цунгахь. Цу хӀамангахь. Хьал дӀаийцар Дала, цхьа дезалхо мара вац, цхьа кӀаьнк мара вац. Цунна лакха волча Дала кийчбаь болаш бола бекхам, хӀанз вай ер хутӀбат мел деш вай тахан бийца болаш бола бекхам, АллахӀа дийна кийчбаь болаш бола бекхам, цу цхьан кӀаьнка кийчбаь болаш бола бекхам, ер деррига уммат хьагга йиш йолаш бекхам ба хьона цига кийчбаьр. Хьал цхьа кӀаьнк мара вац. Ну, зе да из, деций, из дӀавалар, цо хулаш дола халахетар зе да. Бакъда АллахӀа цхьа зе, хьал, цхьа зе кхелла дац, шийна тӀа пайда боацаш, цхьа зе кхелла дац. «الشر المحض لا ينسب إلى الله», яхаш правило вай Ӏакъидатагахь. ЦӀена долаш дола зе дий, хьал, валлахӀи, шийгахь пайда боацаш АллахӀа зе даь дац цхьаккха а. Обязательно цхьа зе дий, вайна ца хой из, мала пайда ба цунгахьа, цхьадар вайна ха йиш йолаш да, вайна бӀаргаго йиш йолаш да. ХӀаьта АллахӀа дийна цхьа зе укх умматагахь, укх дуненгахь гучадаьлча, цу тӀехьа дийна цхьа пайда хеттаб цу хӀаманца. Тахан доккха зе да из, доккха халахетар да из, вай къамашта, бусалба наха доккха халахетар да из, йоккха гӀайгӀа я из. Сагота я из, хӀана аьлча сагот деш ба бусалба нах тахан, шоай хала безаш беш ба уж тахан. ХӀаьта дийна, цу юкъе чугӀолла дийна АллахӀа мел дукха пайдаш даьд цу хӀаман тӀа гӀолла да. Бусалба наха юкъе хийра баьнна латташ болаш бола барт. Барт чӀоагӀбар хиннадий цох? Бусалба наьха чӀоагӀденна латташ долаш дола дегаш, къизаденна латташ долаш дола дегаш кӀаьддалар хиннадий цох? Бусалба нах вӀаший орца балар мишта хила деза хало тӀакхаьчача, цох дийна масал хиннадий цох, цох пример хиннадий цох? Бусалба наха болаш болга, царна юкъе барт болга масал хиннадий цох? Хиннад, валлахӀи, дуккха пайдаш хиннад цунна. Лакха волча АллахӀа из кӀаьнк дийна карарча хана коравайталва из. Лакха волча АллахӀа сабар лолда цун даьна-нанна а. Лакха волча АллахӀа аьттув йолда царна. Лакха волча АллахӀа вайна юкъе этта болаш бола барт а цхьоагӀо АллахӀа из совбоаккхаш, чӀоагӀбеш дӀабохийталба. ХӀаьта, вежарий, аз цхьа хӀама аргдар шуга, тахан вайна юкъе из мо болаш бола барт, къаьстта гӀалгӀашта, нохчашта юкъе болаш бола барт а, кхыдола бусалба наьха къамашта юкъе долаш дола гӀулакхагахь болаш бола барт а, из гучабаьлча, из чӀоагӀбала беча, обязательно цхьаъ коравоал вайна юкъе, юкъ йола аьнна саг коравоал, загал бий, бехьа-бехьа чутох вайна юкъе. ДӀа вайна хьалха кӀеззига аз яхарчох уйла еш вола саг вий, хьаькъал йолаш вола саго кхетаргда аз яхар. КӀеззига вайна юкъе дийна цхьа барт хулаш йола оагӀув хьаэтта яларе, бусалба наьха къамашта юкъе. ХӀа аьле, бехьа-бехьа дийна, загал чутох, на десятки лет дийна, из барт эгӀабеш. ТӀаккха из дайта йиш яц вай. Тахан вай ца дезача наха доккха халахетар да из, вайна доккха дика хетар, хоза хӀама да из, чӀоагӀа хоза хӀама да. Язъеш йола бӀеха комментареш къамашта юкъе, бусалба наьха къамашта юкъе язъеш йола, цхьа къам, цхьан къамо шоллагӀа долаш дола къам ӀотаӀадеш дола. Цу мо долаш дола хӀама дийна вай кӀалсовца йиш яц, е из тӀаэца йиш яц, е цох дакъа лаца йиш яц. Дика мел долаш дола хӀама дийна, вайна юкъе барт хургболаш дола хӀама, вай цхьа Элчан уммат да вай, صلى الله عليه وسلم, вӀалла къамаш ца хилча. ХӀаьта дийна лакха волча Дала вайна юкъе кхы а гаргалонаш, цӀийца йолаш гаргалонаш юкъе яьккхача, из кхы а чӀоагӀа ба из барт, цхьоагӀо кхы а чӀоагӀа я. Кхы а чӀоагӀа Дала хоттаргба из тӀаккха, хӀана аьлча гаргало тедар да из. Хьай цӀийгӀа волаш вола саг, хьайца гаргало йолаш вола сагаца Ӏа барт эгӀабар, хьо царца эгӀар, хьо царца хийра валар АллахӀа хоттаргдолаш да из. Цу тӀехьа шиъ гаргало вайна юкъе хилча, АллахӀа вайна бокъо луц из гаргало йохае. Лакха волча Дала вайна юкъе гаргало чӀоагӀа йолва. Лакха волча Дала хӀанз мо дийна бусалба долаш, вӀаший тӀаотташ долаш, вӀаший орца долаш долаш, ВаллахӀи, хьо кхайка ца кхайкача а дийна, Даьллахьа дийна, со эшаш ва-кх укхаза, со цу дӀа ца воде, со укхаза дӀа ца отте дийна, укхунах гӀулакх хургдац аьнна хеташ мо хьа а вена, орца воаллаш бусалба саг бусалба сага Дала дийна, иштта дӀадаха. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, иман лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.